sa iyang mga siwo. An sa imong mga altar, o Diyos din mga hukbo, sa kuyang hadi, asin sa kuyang Diyos. Makawiwili ang sa imong erokan kagurangnan, Diyos na makakamhan. Paladan ang mga nagiirok sa imong harong, sagkod lamang pag-uumawon kaninda. O Diyos, ikaan sa muyang kalasag, liling niya ang lalaugon kan sa imong linahidan. Makawiwili ang sa imong erokan kagurangnan, Diyos na makakamhan. Ang pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. babasahon ginono sa Ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nakrani kay Jesus ang mga Pariseyo kaiba ang nagkapirang mga eskriba hali sa Jerusalem. Namasdaninda na nagkapirang mga disipulos nagkakakan na maati an kamot taday nagahanaw. Huli taan mga Pariseyo asin gabos na Hudiyo nagsusunod sa ugali kad mga gurang day minakakan kun daingo na maghanaw kan kamot pagpuli hali sa saudan day minakakan sagkod na dai maghugas asin iba pang mga ugali arog bagakan paghugas kan mga baso asin koron mga lalaga na bronse asin higdaan. Dapit sa ugaling ini, ang mga Pariseyo asin eskriba naghapot kay Jesus. Ta daw taan sa imo mga disipulos nagkakakan na maati an kamot, asin day nagsusunod sa ugali kan mga gurang. Si Jesus nagsimbag, tamang gayo ang sinabi ni Propeta Isaías dapit sa Indo, mga parasagin-sagin uyan sa iyang sinurat. Minaomaw sa ko an banwaan na ini sa ngoso, alagad harayo sa ko an sa indang puso. Daing halaga an sa indang pagsamba sa ko, hulit an sa indang mga itinutok do, gibusanan mga tao. Binayaan nindo ang tugon nin Diyos, tanganing masunod nindo ang kinaugalian nin mga tao. Asin nagsabi pa, ang tugon nin Diyos, sinasanglian nindo kan sa indong mga gurang na mga pag-uugali. Si Moises nagbuot, galangan mo ang sa imong ama asin ina. Asin ang nagpapakaraot sa ama o sa ina, ipagadan. Alagad ka mo, nagtutukdo, nan minasabi sa ama o ina, an ikakatabang ko sa imo, idodolot ko sa Diyos, dainanin katungdan, na magtabang sa iyang ama o ina. Sa siring nakatukdoan, sinasayang nindo ang tugon ng Diyos. Hulikan ugaling iyan, nagibo nindo. Iyan asindakul pang arog ka iyan. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, so popularity ni Jesus kan enot nakalakop sa dakol na mga lugar, malata nakaabot tulo sa Jerusalem itong sa iyang popularity. Kaya ninhuli ka iya nabahala sa mga otoridad. Kaya nagpadara ni nagkapirang mga Pariseyo asin eskriba tanganing magmasid, tanganing obserbaran ang pigigibo ni Kristo. Asin ang pinakaenot nindang nanotis na si Kristo daapo dahil nagsusunod sa ugali kan mga gurang. Kaya kinonfront tolos ninda si Jesus. Sabi kan mga
iskriba asin mga pariseyo, an sa imo mga disipulo nagkakakan na maatian kamot. Ninulit ta saro ining tradisyon kan mga Hudiyo, naging ugali kan mga gurang, na bago magkakan, naguhugas kan kamot. Ang pag-abot sa harong, lalong-lalo na hali sa luwas, bago magkakan, naguhugas kan kamot. Kaya pinag-confront ninda si Jesus, nan sa imo mga disipulo, dahil nagsusunod sa ugali kan mga gurang, nagkakakan, na dahil naguhugas kan kamot. Namumutag ko mga tugang, si Kristo bako man against sa ugaling inikan mga gurang. Definitely, Jesus is not against the washing of the hand as a health practice and as a religious observance. Ang pinag-uupos ni Kristo, itong katukduan kan enot kan mga pariseyo, na ang pagsunod sa ugali kan mga gurang, iyo ang sukol kan kabanalan. Iyo yan kan enot so pagtukdo kan mga pariseyo. Ining strict external observance of the law and the tradition, iyo yan kan enot ang sukol tanganing masabi na maray kang Hudiyo, asin masabi na ikasarong banal. Ninulit na sabi ni Kristo, ang sukol kan kabanalan, bako nanggad sa pagsunod kan tradisyon. Alagad ang sukol kan kabanalan kung ano anyaon sa puso kan tao. Mga tugang, iyo po inian magayon na mensahe sa sato kan Ebanghelyo sa ngunyan. Na minsan anong gayon kan pigigibo mo, kung bako iyan hali sa sinsirong puso, dahil kahulugan ang pigigibo. Sarong dakulaon pala na elemento ang pagkamuot na nasa puso na iyo talaga ang sukol kan tunay na kabanalan. Minsan padakul kang mga maray na pigigibo, pero kung ang intensyon mo sa pagibo ka ini, bako man sincero ang intensyon mo, bagari bako iyan mahalaga sa mata kan Diyos. Alagad kung ang pigigibo mo, hali sa pagkamuot, hali sa sinsirong intensyon, nagiging makahulugan ang sarong gibo. Namumutag ko mga tugang sa satuyang simbahan, dakulong kitang mga tradisyon man, kung ang mga Hudiyo kan enot, may mga tradisyon, kita man, dakul na mga tradisyon sa simbahan, dakulong mga kitang mga garawion, nanugad, nalilingwan ta na ang pagsunod ta, asin paggibo ta kan mga tradisyon na ini, bako yan kumpleto kung mayo nin katumbas na pagkamuot sa satuyang puso. Palaong na po kita sa panahon kan Kwaresma. Ang pag-abot baka kan Kwaresma, dakulong kitang mga practices, yaon dyan ang prosesyon, asin iba pa na mga practices na pigigibo taba sa panahon kan Kwaresma. Mga tugang, ang gabos na ini magiging makahulugan kung minagikan iyan sa puso na may pagtubod asin pagkamuot. Takon pigigibo mo an pag-arug-arug sa naman or just for show, daing kahulugan ang paggibutakan mga bagay-bagay. 2 days ago, may nagdulok sa kuya, pighapot niya ako, kung ano daan opinion ko, kaining mga practice baga po kan iba na nagpipinitin siya basta panahon kan Kwaresma, lalong-lalo na pagpanahon kan Semana Santa, na nagpapasan kan krus, naglalatigo sa sadiri ninda. Pighapot ako ketong sarong parishioner tadigdi, Father, ano ang opinion mo? Ang mga bagay na ini, ano yan, pigi-encourage talaga kan simbahan o dai? Mga tugang, ako po, bako akong judgmental sa mga tawong nagigibo kayan, lalong-lalo na kung ang pagpinitensya mo, hali talaga sa sinsirong intensyon. Pero lugod ay tamalingawan, ang pinaka-importante, ano man ang pigigibuta, bako sa nang kumpleto ang external observance of the tradition. Dapat igwa iyan nakatumbas na maray na intensyon na yaon sa puso ta, tanganing maging makahulugan. Sa enot na surat baga po ni San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter 13, sabi baga duman,
If I give away all I have, and if I deliver up my body to be burned, but have not love, I gain nothing. Sa ngaran kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ininudulot niya mo an araw asin at inupay ganing maging kapanhon nin buhay na mayong kasakuran. Apuun mo kagurangan kansa mo yang dulot niya tanda kansa mo yang gagawin sa imo asin sa Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ansakoan sa indong atang akuon man kan Dios na makakamahan. Akoon man lugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ama nin kabanalan, ako ang mga balaog na dinadarami sa imong atubang sa pagrundom kan mga banal na martires. Asin warasan na kaming sa imo mga surugoon, magdanay siring man sa pagpahayag kan sa imong ngaran. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahan asin daing kasagkoran. Huli taan dugong pinabulos kan palada na martir, na sa pagpahayag nin pagtubod sa imo ngaran, sa pag-arog ki Kristo, nagpapahiling kan sa imo mga ngangalasan. Linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi huli ki Kristo na samuyang kagurangnan. Kaya kaiba kan mga birtud kan kalangitan, padagos kaming nagseselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ning mga rupo, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Palalaan ibadigin sa ngaran kagurangan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurang nani kananggad ang banal burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kan ambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat, binaak ini,
itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkalodan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sa kung na Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadaan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan ang simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak ang samuyang mga tugang na nagturok sa paglaom kan kaligtasan, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Dios na makakamahan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos nun, nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa arual daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo,
Are paghilingaan sa mong kasaalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace be with you. Mapa sa Indoan ka. Cordero kan Diyos na nagpapala kan mga kasalan kan ginamon kahiraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginamon kahiraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapala kan mga kasalan kan ginamon, tawi kami katuninongan. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalagma umayan. At amanon manlugod kita kan hawak, asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang kadugang pamana dahil hinaw ning sa kuyang duka sa
Mamibi kita. O Diyos, sa pagkagadan kan sa imo mga banal na martires, ang misteryo kan krus, nagbabanaag, warasa na huli sa kapangyarihan kaining sakripisyo, kami man maging dayupot ti Kristo na sa imong aki, asin maghigos sa simbahan para sa kaligtasan kan gabos, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo gabos kan Dios na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triumphant one God. You give to us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us on to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life in simplicity, humility, and perfect joy. bayan, pinagpala ka